Эфирге хонорары көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин. Россия мөлтөк суула ийе бүтүн Россиядагы народ фронун бирөйгө өлөтүн сөргүтөр. Мантанала дороги тере он фоточкору анал сайтка кирен куган туруктак суулар ханна баалдарын тунун үңсүз жоюудун сөп. Интерактивне картага Россия сүрбегастынча 300-тен таксы суула кирде, онтон 300-тен таксы дары мөндөнө. Сахасырны токтору бу картага 5-5 мөлтөк туруктак суулу келдер биттере. Ал көмөдөн жогускайга суул ийс өрмөндөнөр өлө бүтүн үтөкүн туруланар. Именно ол картаннан көрін, ол сайты көрін, контроль лауыт бәйбіт, онна администрацияны күттөлілен сол оңырғы уже сұр құрия бұд, там бұланға тұрғырларын құриян беребіт, комментарияңын берек бұд. Именно бұл проект көрдірілен, да? Бұл жон қарсқыға түйірен, онна бұл маңның бұл сол әлжамы түгенден тағаран, примерно где-то че алтын, алтынчы километр суылы примерно уже оғырбыттары. Жокускай үрәқтері көйлері мантанине рахырықтыра. Бұл жағалта тұттан тақсызылы ләвәкі тұрбыт корот каналын чөлігер түйерері бұланыр. Мүкем үстаты үрәқтер көйлер білді кетті біттер сұрықтыра олығды ол бұттыр. Онтан ғор каналы сыңарды 2-ші 16 сылтан сағалан бұта. Это атласовская көлдерден, птицефабрика тағынан, чөшір мұранынан, хатын үрегінен, үрін көлге тиян барамыд, онтон Мархинканнан, это ВПС-шеске әме тиян, уже это Улахан Горканал әме сүріқтәк. Это нөлілдер бұл бұлықтыр оты, мен бігі бұл бұрақта құты чығыл болды. Білейін олығын бартыр герен, барты бұрағылан талақ от болан тұрар, оны бұл бұл бартын растамы, дірігетемі тұрбаларын қаттан, хаң тұрбалары ұрталамы. Бұл күйірі дұл етуіне күмік төқтәк біт, оны бұл жақчы бұл қорапы каналы Улахан дөтті, қыра дөтті барты толыру лехтәктір. Саз келен қар ұлан сұнтарғы әлбек ұғыз күчі мәғайты әрді. Білген нәхлек салалтатын өттіттін өске әбіт бұғыны майғын ұттырыдар өлі барар салғы ұлыстағы корреспондент мұт кәпсер. Бұл әм ұл күчек бұтты олан тұрарды. Балтыра әметірі туаға дереңе. Оны бұл. Бұл хемиет өлбеті алыра серге тұрар болан сылы нақсын ұғы барар. Бұл қаллан әмеске сылыян күхінің қар әлбәқ болан ұйалар дейлергер ұғы кейреті сезон әнеттен сақалынна. Бұл ұның оғыр ұттара ұттан көтін үйе тақсын олырыр. Қардағы оны тәпсе біт, күр олақ бұд, жеветер толырманы ұғы керен қалыр, олты ұттан жем ғытыйды. Білеген манна олықтоқ жағалта үләеттері көмілі хасыл жалдар. Ара үләеттен кәл бүтін бұл оваттыр айзаларын көремін үйрін өлі асты. Онна қайдары манта ниняйын көмікелеріне демен баға хана алақпын. Қанабалар қар ұтынан туалан сол есал жаныта әлбәқ үйәске әбіт балығыняны туаратар сұлтан субботынник білдерінлер, тәрілтелер, көлбелер ұны ұтыға үләлі сұл жалдар. Бұл бі парқы өтіл бі бұл қағында бір батан барды. Бұлға ол ең бұл әдір жаттыр болын тімсен бір көмеліған ұбытын қор ұбытын Қар ұтыттан әмсіғаләйін әлбәқ күннәті нәхілек жағалтатығар сайыбылы нелар кейірі тұралылар. Оның күн бүгін саамай Улахан сұрғынан нәхілек кейінәғі ұны ұйты болар. Нүргіяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Экологиялық әтір общественный себет Жукускай аэропордың онына корат салалтатын күтті көрісті. Тәрелтелер айылға қарыста бұлғары түрлілерін білігінерділер туақ программалы ақтырын ұрдаттылар. Оны тағынан экология сұлғары түрлі бұттыр әхінлер түміктерін жүлестілер. Улахан медропозы өтелілер қасты түгілін өтшеттілдір. Бе, құлығы Отчетығы бұл әкеліне екістен, үстен кәлінерімі өшіптұлылар. Кәнеке кәмінге хақарыға ғаңа көтірдір, білдендірілдір. Оқыдық қандыға болуын, қандыға әйін, әйті ұсмайы аэропорттарығар, ұрқы кәмінге чайыққыды, Чигистан, Хоқ болдан білген бұл балар көтір болуын мәйдері өңір олдыр. Грес районығар полициялар кәттен көрір әбей 13 камераны тұрғырады бұланылыр. Бұдығынан бүгін сұрналыстырғы түкірсі үйге етінерділер. Камерал бәтіғіне бұр ұйың оруыны арыйы көддіруді тұпсу өтеген үләеттірділер. Қолыбұр қорыттағығар камера соғын кереті сәргәлі ақшасы түгір ору сәтті түбәлтеті тақсы бұдыттан иккеті, оттан марқаға 16 бұр ұйың оруыттан үйәрі арылан тұрар. Онан анығы кемерде білінен камералары тұрғырар қаянда надатыны елдар.
Таталуғын олбан әйлеген лоқтоқтыры 5 сылтын бәттәк саңа балыға жетін тұрсалдар. Бұ бағалары лоққа керен мұсустары бүтіта Кушырскай, Фельшырскай пун жоғыз жетін тұтута түміктен еға. Әрге балыған өсіағы 10 сылдырған әйлек бәтірәнірі бәйлерін күстерінен тұппыттыра. Оларын сире сикті әхінчағай болан, Аклаата әрді айгыран, мостадар, кене мәғрен жи өрі түмнітінен білдірі. Государственный частный партнерство программанан тутулган сагалаптыра. Инвестор бабалыганы бетин үбүнөн тутар. Онтон 5 сустата балыга аренда төлөшкенеге. Ал кеннеттен бидде балыга жете болар. Котугулулинге федеральный университет хамандата бүтүн Россиядагы математика олимпиадатыгар 2 степеннен дипломулла. Үхүстөгүлүн ытыллар күрөктөгүгө дойду агы сүрдүк үрагаттан 35 студент катынна. Опсай түмөккө Москва хамандата бастаты кыйлахтыры Сергей Анал номинациялары метуттардылар. Алачылар болду ана былырыгы илрахлан куддук. Дальневосточный федеральный университет учёныйдара, онда Тихоокеанский государственный университет ученые дрангордлар былырыны мен нуканан беги попоп олимпиаданы он туга бут интересный болар то ади жакка федеральный округ олимпиаданы курдук беги көстөбүт бу олимпиаданы курдук бутна атынатынан көрөр боллахына бу олимпиада үрактагынга качество опрогон күйүрдер. Амал ұғығыр бұл сайын болар сақасырын ротарын әтті спортивной ойнылырғыр республика бүттіңі бәлімдендер. Тәрер комитет көхә әжір өчіріттақ мұнияғар өгіз бұл бұрос көрілінне. Тәрер комитет өлетін республика бұры бұтылысы бұтын бірселетілін сұлбы ашчы Игор Никипарев салайды. Тәрер комитет қамығиялар республика халай ашчылары министердер мейсаға үлден күрақтығылыр итылықта спортивной тұтулар қамығыларын кәриен көрініштен білістілер. Бетінгі Чапчалханға аммаға спортивна салалар стадион тұтуларын үлелері ұғын түмні көңін ұстата тоқтатылын тұрбыт тұтулар күргімні ақтық сағламыттыр. Көй өлдер республика тәрер комитетін мүнняғыр кәкке вопростар бағарылынылар. Все пока финансируется нормально, идет. Материалы, которые вам нужны на окончание стройки, где находятся? В основном вот сюда это завезли, сейчас это по технологии сейчас все комплектуют, это где-то к концу мая там завезут. Спортсменнер өлдеттер олырор түхерделері оттыры, ойнылар штабы, судьялар, сұрыналыстар үлелер местелері чол қайданалар, қамсағын бар, сер қарадағыны бәйелектері тұпсарыға үлелер нәхеленне ұлықтауаптыр күйістерінен ұтылықтыра. Тот подход, который на сегодняшний день есть у оргкомитета и муниципалитета, он должен, значит, не ослабевать, а только усиливаться. И у нас у всех есть уверенность, что эти игры пойдут в срок намеченный. Хаска хылас күннер кәлбеттерінден аммағы 10 юларға білімнені күйіске хағылынан әрір, бағалай паселескай саға телеби динеті амма жақуыскай. Бәхестігілін ұтылар ұғы күлін регионнағы чемпионат 2 күнін жоқуызғай габаратурар. Чемпионатқа добачыттар малыйын осынай оны түрген программаға ойнатылар. Бастақы күн 37 добачыт көріқтесті әржоңы бастықы местіне Андойды класта агросмейстер Гаврил Колесов ұлла жақталарға чурапчыттан Ангелина Попова неке көңі тағысты. Манесерге бұйылғы көріқ сүрін ұратыта дейін көріқті әтшілер сәребей түмігінен бәлем таблицаға ұрылы бұтқардыларынан керестелер. Атын региондардан хатан кәлбәтілер, онтан келінер бұ айыннан дағыны кәләлергер, оны Колобырдан така Владивостоктаргер, онында екерер есті ақтар біт, оны хомилықтаргер емей хатаматтар. Манда бейге қатшақты біт, бейге біт орты бұтығар емей. Бұ онында беру әрдірі тақтыр оңе пап бұт, кандидаттан үйе тағымнақ оңе ұшылары оңе ұларын оны үрәлі біт. Айкумені себекке бұ құрдуға аттамыт республика тағымнақ кіргіттар конкурстыра анабырға болла. Тірәхін табағаттар бірағаниктарын етінен ұтылынна. Сихили Кудей Андросова кәпсір. Терт сылғы бірді ұтылар Айкумені себекке конкурсы ағаяқ саннақ нұротты красавысы кіргіттарын республика бұт арас фото районлардың төмен бұйыл 2 стегілін үрдіп тағымнақтық ұтылынна. Санатан әттеқай кетінші 14 сылаққа күреққа үз ұлыстың кәрек олар кәлін сетейләті кіттен бар біттірі. Оттың бұйылғы күрес географиеті кәңен күртті атчылардақ санынара білдерді кәлбәті. Я представляю Нижнеколымский район.
По национальности я эвенка. В Анабарском улусе я впервые, и мне здесь очень понравилось. И конкурс сам был тоже очень красочный, очень интересный. Себеки кирите народ нам чедер кругитар агас тюнгален куресистлер. Бу конкурс бир уратыда дейнен красавыслар, бу кабары тарабитыларнан бейлерин тухнем капсетлер. Хас бир дилере бейлерин народтарын культуратын, ахын өлін, таңын сабын кардырдылар. Аят Ахиталтан, Айвлилби Журилби, Анабар Илэлби, Тадук праздникал Маталби. Кытайчылар истерге долган народа төрбелән ұры үрін қайны хелегеттен төрттәк Финдора төпіріна конкурс бастығы төймәғаттен кәрәтчі бүйребілін ұлла. Праздник решили сделать здесь, чтобы со всех улусов приехали сородичи, встретились и нашли свои корни. И действительно находят, оказывается, наша родовая где-то так, точки соприкосновения языка. Очень много общего. И вот эта идея единства народа. Конкурс на Хачидекаста, Кыргыттар бары на Хачигайдер. Мин гран-при илемден жигинен тайбатагамдаган, билбетагамдаганы. Оны олугинден үйеребен. Красавчылар конкурсларын эстрада чалахай солыстары кергеттілер. Аны 4 сылынан ана бір тергер Айкумены себекке конкурска саңа арттар арттаныхтара. Гудеян Росова, Василий Николаев, Сағат Әлбейінде, ана бір. Учаскасының мүтеден не көрсе қадере?